Pathian thu ngaithai tiu. Thugentu bung 11, châng 1 a kipat châng 10 chan. A thupi: Pilna lul dan. Châng 1. La vaithum chu tui chung ah pai lechin, ni tamtak nung leh mu kit ding la hi ngal a. Châng 2. La thil neite chu mun sagi a hem, mun giat tiang in hawmzak in, lei chung ah hin bang gual hun phalo in hun tunkhum ding a hem ti la he pua ngal a. Châng 3. Sûmpi'n a dim in gua a pua'n, lei chung ah gotui a bun tha sek. Mal lam nga a hem, sim lam nga a hem ah thing a pûk chun, a pûkna mun chun a um den hi. Châng 4. Thi gua hu ngai mi chun thaichi tu ngai pua'n tin, sûm zing hu ngai taphot inle bu ât ngai pua'n a. Châng 5. Numei sul sung ah nausen gu leh châng in bang gual ah hu la ah, bangtidan ah khang a hem ti la hetlo gual ma'n, bangkim siamtu Pathian thilbawl dan le la he puai. Châng 6. Jingkâl in la thaichi tu inla, nitâk lam tiang inle la khut thada diak ki hen. A khoi pen hin ga sua ding ah, a khoi pen hi hut ding ti leh a paniu ah phagel ding ahiu em ti la he pua ngal in. Châng 7. Khawvak hi a nuam in, mit ah nisa vâk mu chu thil nuam tak ahi. Châng 8. Kum sawt tak damte chule zia zosia ah chun kipâk uh henla, ahinla, haksatna nikhua chu sawt tak hung hi ding ahi ti he zing uh hen. A hung tung ding zosia hile bangmalo mai mai ahi. Châng 9. Aw khanglai, la khangdawng lai nikhua hin lim inla, la len lai ni hin la lungthim chu hi lim in, la lungthim doi dan leh la mitmu nop dan ah chun chia in. Ahi'n, zia zosia ah hin Pathian in vaihawmna hun puilut ding ahi ti he zing in. Châng 10. La lungthim ah kipat lungngaina lip tha'n la, la taksa natna le koi mang in, khangdawng hun leh len lai nite hile bangmalo mai mai ahi ngal a. Lalpa'n a thu i simteu chan chiat â dingin ei malsawmpiak ta hen.